Gotocha korwa ase ensemo eria y'obochori bwa Football Kenya Federation abwo ase rituko ria rero nigo boigo egati y'obochori bwakorekana ase ensemo eria ya abarai banyakoba gosokia buna enchera eyemo okoneki ng'a babere bakorwanera ekerogo eke iga abwo ase Nick Mwendwa goika bono iga nigo arorekana konyakoba okobuu. Korende nigo torachie konya koba tokobwatia abwo ase Hussein Mohammed, nigo anya koba ogochorwa koba gose nigo chikura chianya koba chigwakwa ase ensemo eyio nigo ekagende buna nere obeire gagochorwa koba omorai bw'ensemo eria ya Football Kenya Federation, FKF. Korende nigo togenderete konya koba tokobwatia amang'ana ayio korwa ase ensemo eyio chingaki obochori obwo bwanya koba okonekigwa rituko ria rero abwo ase egati y'abarai korwa ase ensemo eria ya FKF nigo bagenderete konya koba okoneki ng'a Babere bakorigereria eng'ana eyio, korende nigo torache konya tokwane kegento abeete okoariganeria aria onsi agento kane kigwa igoro y'obochori bwa FKF.